Il arrive un moment, au milieu du chaos, ou dans le silence d'une nuit trop longue, où le décor s'effondre. Tu regardes ta vie, tes succès, tes possessions, tes relations, et soudain, tu vois les fils. Tu vois que tout ce que tu as construit n'était qu'une tentative désespérée de rassurer un enfant qui a peur du noir. On nous vend une vie clé en main. Fais des études, trouve un emploi, fonde une famille, consomme, vieillit et disparaît sans faire de bruit. On nous vend le bonheur comme une destination, une petite île ensoleillée que l'on atteindra après avoir assez travaillé. Mais l'île est un mirage, et pendant que tu rames vers elle, ta vie s'évapore. As-tu déjà ressenti ce vertige? Celui de réaliser que tu as passé des années à grimper une échelle appuyée contre le mauvais mur? Le deuil de l'illusion est la douleur la plus fertile qui soit. C'est le moment où tu acceptes que rien d'extérieur ne pourra jamais combler ce gouffre que tu portes en toi. Ce n'est pas une mauvaise nouvelle. C'est le début de ta véritable liberté. Car celui qui n'attend plus rien du monde ne peut plus être déçu par lui. Regarde ton reflet. Qui est là? Est-ce toi ou est-ce l'assemblage des attentes de tes parents, des jugements de tes professeurs et des désirs de la société? Nous sommes des mosaïques de volontés étrangères. Nous passons notre temps à polir un miroir qui ne nous appartient pas. La trahison de soi est le crime le plus silencieux. Il ne laisse pas de sang sur le sol, mais il laisse une amertume dans le cœur qui empoisonne chaque joie. Tu te trahis chaque fois que tu ris à une blague qui ne te fait pas rire. Tu te trahis chaque fois que tu restes dans une pièce où ton âme s'étouffe. Tu te trahis chaque fois que tu choisis la sécurité du mensonge, plutôt que l'incendie de la vérité. Pourquoi as-tu si peur de déplaire à des gens que tu n'admires même pas? L'exil, c'est justement cela. Refuser de participer à cette trahison collective. C'est accepter d'être le méchant dans l'histoire des autres, pour enfin être le héros de la tienne. C'est un chemin solitaire, certes, mais sur ce chemin, chaque pas est réel. Chaque douleur est tienne. Chaque souffle est pur. On nous parle d'amour comme d'une fusion, d'une manière de ne plus faire qu'un. Mais dans l'exil, l'amour change de visage. Il n'est plus un besoin de l'autre pour se sentir complet. Il devient la rencontre de deux solitudes qui se reconnaissent. Aimer, ce n'est pas posséder. C'est être capable de regarder l'autre dans toute sa complexité, dans toute sa noirceur, et de lui dire « Je vois tes ombres, et elles ne me font pas peur ». Mais comment peux-tu aimer l'autre si tu passes ton temps à fuir ta propre présence? L'amour moderne est souvent une fuite à deux. On s'utilise pour ne pas affronter le vide. Dans mon royaume, l'amour est un acte de guerre. Une guerre contre l'indifférence, contre la médiocrité, contre le temps qui passe. C'est choisir de rester vulnérable dans un monde de prédateurs. C'est l'honneur de donner sans attendre, parce que l'on sait que l'on est déjà complet dans sa propre solitude. On veut te faire croire que tu es petit, que tu es une statistique, un consommateur, un électeur, une donnée dans un algorithme. On veut que tu aies peur, peur du manque, peur de la maladie, peur de la mort, peur du jugement. Car la peur est la laisse la plus solide. Mais souviens-toi de qui tu es. Tu es le prince de la lune, l'observateur silencieux de ce théâtre absurde. Tu es celui qui a traversé les âges pour être ici, maintenant, à écouter ces mots. Ton existence n'est pas un accident, c'est une déclaration. La vraie révolte n'est pas dans la rue, elle est dans ton regard. Elle est dans cette capacité à dire « Je vois vos jeux et je refuse de jouer ». Elle est dans cette dignité que tu gardes quand tout le monde rampe. Qu'est-ce qu'il reste de toi si l'on t'enlève ton nom? Ton métier et ton passé? C'est là, dans ce dépouillement total, que réside ta véritable force. C'est là que se trouve l'étincelle que personne ne peut éteindre. Le voyage vers soi-même est le seul qui vaille la peine d'être entrepris. C'est un voyage sans carte et sans boussole, où la seule lumière est celle que tu produis en brûlant tes propres illusions. Ne cherche pas la paix dans l'évitement du conflit. Cherche la paix au cœur de la bataille. Ne cherche pas la lumière en fuyant l'obscurité. Cherche la lumière en plongeant dedans jusqu'à ce que tes yeux s'habituent. Si tu m'écoutes encore, c'est que tu es prêt. Prêt à laisser mourir ce que tu n'es pas. Prêt à embrasser ton exil comme une bénédiction. La nuit est encore longue, mais pour la première fois, tu ne la subis plus. Tu en es le maître. Reste avec moi. L'écho ne fait que commencer à grandir. Nous ne sommes plus seuls, car nous sommes enfin ensemble dans la vérité du vide.